a ga, a ma naŋ kaŋ bora si ba nga corey, a si ba nga ɲa, a si ba nga baaba, a si ba nga faamiyo boro kulu kala day nin. Ni mana hasaraw te. Boro kaŋ ni na hari te, a si ba nga ɲa da nga baaba, ni mana hasaraw te i se. Ni na hasaraw te me. Ni di kotta mana kay wo kaŋ ga ni te. Annamiize ni ga ni koy ga kotte, ziima kaŋ do ni na kotte nga hinne no ga bay nangu kaŋ a na sijiro te, ziima mo buru. Sohõ ni bumbo ni boŋ se ni ga ba boro wo, ni tuubi ni ma koy ka kotta feeri, amma ni si hin ka feeri. Zama si bay mate kaŋ ni te ga feeri, ni ka ziima i ne za mana naŋ naamu. To, ziima kaŋ na kotta te a bu, da a ga waani hay fo, da a si nga boŋ ganji duɲɲa. Irkoy ma iri kande nga baayaŋ se gomni. To, baayaŋ ga araŋ ga ka gar borey kaŋ yaŋ kotta ga hin i ga gumo, ngey no ga ti borey kaŋ yaŋ ga musique hangan. A se no araŋ ga di wayboro boobo, seetaan si fun i bande. A se no araŋ ga di wayborey da seetaan n'i gana. Bora manti follayze, a mana follay tugu ngey kwaara, follay si a ga. Amma wallahi, ni ga ka gar wayboro no, waati kulu a ga ka te zanga day follayze. Ifo se? Dooni. Musique da ni n'i gar fuwey ra, sifflet yaŋ, gaani nda laali, alfaga ma sarga koy ganda, a ma doona, a ma jibbo. Dondamo go kar, jitaaro go kar, a go ga ma kaani. Hay kulu mo no si naŋ seetaan ma hanga se ga to, za kurɲo ka kulu a ma koy lamba ga te zanga za susubo ma si ga hay kulu te kala ni koy gane. Seetaano wo a ga bay ne. A koy lamba day kayna fo no, a ma tay kaŋ ga ni ni kurɲe daŋ ca za a fatta. Ni ye kala seetaan tara ga si jina koyne. To, wo-ne da buuyaŋ ka ga boro samba, bay fo no boro ga te. Yaadin ga ma te boro kaŋ ga Irkoy filla. Ma si te boro kaŋ si Irkoy filla. Ma te boro kaŋ ga Kur'aana hangan. Ma si te boro kaŋ ga musique hangan. Ma te boro kaŋ ga ka waazu do. Ma si te boro kaŋ ga koy soirée do, wala musique, wala tam-tam do. Zama alzanna fadama neeya. I na annabi hã, man ga ga ti alzanna feeraŋey? A ne, nangey wo kaŋ i ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ma filla. Annabi ne, alayhi salatu wassalam, wa majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah. Hadiisi fo bananta ra no a ne, jama mana bay ga bay, i na care kubay Irkoy fuwey ra afo ra. Kaŋ i na care kubay, ifo no i go ga te? Yatluna kitaballah, i go ga Irkoy tira caw. Wa yatadarasunahu baynahum, i go ga tira din yeeti-yeeti care game ra, i ma aaya wo-ne sambu kaŋ i ga bay, za ga yay, i ma kand'a, i ma fassara, i ma borey fahamandi nda ciiti fo a ra, i ma suura wo-ne sambu kaŋ i ga bay, za ga yay, bora kulu ga waana, i ma sambu, i ma fassara, i ma borey fahamandi nd'a. Annabi ne, illa nazalat alayhimus sakina, kala Irkoy dukayaŋ ma ka ga zumbu nango ra. Ni mana bay ga ci nangu kaŋ no orchestre go kar i ne, zankey jirbi nangu kaŋ borey go ga. Amma waazu do ni di afo ne a jirbi. I ga ba mo kaŋ yaŋ kani. Boro ga jirbi waazu do zama lakkal kanay nangu no. Illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma. Irkoy suujo m'i kor ka bare windey wo me nda me. Irkoy suujo g'i bare. Wa haffathumul malaika. Malaika yaŋ go no kaŋ d'i ga windi anduɲɲa boŋ, nangu kaŋ i ga waazu hinne no i go ceeci. I ga ka da ngey caméra, i m'i filmer. Filaana ize nda filaana ɲa nda filaana wande nda filaana. I me nda me no ka waazo do, i m'i filmer. Wa zakarahumullahu fi man inda. D'i ban waazo se, i ma koy g'iri filla Irkoy do. Irkoy, iri ka plateau windi filaana me, jingaray filaana me, iri na filaana yaŋ gar. Nga nda filaana yaŋ, i go ga waazu. Malaayikey ra afo ma ne, afo no, a guduro mo banda a go gisi kulu a furo. A kay a hangan waazo se. Irkoy ma ne, ba bora din kaŋ kay i ra, ay n'i yaafa. Malaayika ya m'i dambarandi, boro kaŋ fun nga Irkoy kuteyaŋ, wala a fun nda nga zunubi fooyaŋ, a ka kay hinne. Annabi ne, alayhi salatu wassalam, jama no kaŋ la yashqa jalisuhum. Jama yaŋ no kaŋ boro kaŋ goro nd'ey a si te boŋ futo. Hadiisi fo ra kaŋ Anas filla, da waazo ban, Irkoy ga ne, qumu watur, maghfurun lakum, ay na araŋ yaafa nda araŋ zunubi. Zanga boro kulu ga koy fu, zunubi kulu si a se. Waazu hinne no du garanti wo-ne anduɲɲa ra, kaŋ i ga a te, a ma to ka ban, i ma ne, wa tun, i na araŋ yaafa nda araŋ zunubey. Man ga no ni du taŋ Kur'aana cawyaŋ neeya? Man ga no ni du taŋ jingar ciiti bayyaŋ neeya? Man ga no ni du taŋ jingaray haabuyaŋ neeya? Man ga no ni du taŋ caayaŋ neeya? Jingaray, tangaray daaruyaŋ, kula nda addiina, waazu do koyyaŋ. Man no ni du taŋ kaŋ ga koy ga seetaan goy, man ga? Seetaan mo ma tabbatandi kaŋ anduɲɲa ra hay kulu si no kaŋ ni ga te seetaan se, a ma ne filaana, filaana ize, hunkuna ay yadda ni ga. A si no. Hay kulu no si no kaŋ ni ga te Ibiliisi, kaŋ ni ga ma i ga ne a se Ibiliisi din. Yaasu an rahmatillah, boro kaŋ i n'a ka, takahari no kaŋ i n'a ka Irkoy suujo ra. To, goy kulu si no kaŋ ni ga te seetaan se, a ma ne filaana, ay ma ni kaani, wallahi ay saabu ni se. Anduɲɲa boŋ a si no. Seetaan wo hay folloŋ no ni ga te a se, a ma ma ni kaani, a ma di nin jahannama. Ay ga tabbatandi mo kaŋ da seetaan ne ni ma nga no ni complet hinka, da taamu, nga ga ni no baani anduɲɲa ra, ni ga a no a se. Wala ni si a no? Ni ga ba buulu dake a se? Wala ni si buulu dake? Ha? Ay, koociya ne hala da tasba. A ne boro ga dake a se ba tasba, a ma ni no baani. To, Seetan wo, jahannama hinne ra no a ga di nin kulu a mana kaani. Seetan wo jahannama hinne no, da a di nin jahannama ra, kulu a ga ma ni kaani. Alboro fo no go no kaŋ da a ma i ne Irkoy day ma Seetan laali, a ma ne wallahi araŋ go Seetan doorandi. Wa mooru Seetan, araŋ day ga ti Seetan. Seetan mo laali hari no, Irkoy ne, la'anahu Allah. Irkoy ne n'a laali. Alboro wo mana i bisa laali. Da i ne Irkoy day ma Ibiliisa laali, a ma ne antumul iblis. Araŋ ga ti Ibiliisa. Wa mooru Seetan. Seetan go ma albora wo se, Seetan go ma duka go ci. Seetan wo a na boro bay ga bisa ni boŋ. Guna, a zeenu ni. A zeenu ni baaba, a zeenu ni kaayi. A zeenu ni kaayo, a kaayo kaayi ka Adam. Imagine na da wuri kala Adam ra. To, Seetan zeenu, Seetan go no kaŋ na annabi Adam. Est-ce que boro hay fo go no anduɲɲa ra kaŋ ni na bay ga bisa? Ha? Hala ka hunkuna follonka no a go baafunay laabo. Est-ce que hay fo go no kaŋ ni ga miila dabari zaari no kaŋ a mana bay za kayyaŋ? Nga mo no ga waani shawara no, shawara yaamo no. Albora wo Seetan mana a se hay kulu, Seetan ka ga gar han fo a go jirbi. Handiri go no kaŋ Seetan no n'a goy. Handiri day no ni ga te Seetan wane no. Annabi ne, alayhi salatu wassalam, hala ni na handiro wo dumo te, da ni tun ni jirbo ra, baayaŋ ga handiri wane duma ga wo tunandi jirbi no. Imma ma tun hamburkumay ra, wala ma tun susubay, ni lakkalo kulu furo care ra. Sanga day haya kaŋ ni handiri din zanga ga ba ga te no. Annabi alayhi salatu wassalam, ma tufu ni kambu wo. Ma de Irkoy ga ka wa Seetan. Ay, ma si mooru. Ma de Irkoy ga ka wa Seetan. Waati din ga, haya wo kaŋ ni di ni handiro ra, da ni ga waani duwa wo ma ci. Da ni si waani a ma ci, ni ci lakkal ra ni ga waani. أعوذ بالله من شر ما رأيت في المنام هذا، ألا يضرني في ديني ولا دنياي. Allah, ina neman tsari gare ka da wanga abu da na ga cikin mafarki na, kar ya cuta mini cikin rayuwata ta duniya, kuma kar ya cuta mini a cikin rayuwata ta lahira. Irkoy, ay ga de ni ga, ka wa haya wo kaŋ ay di ay handiro ra, a ma si ay dorandi anduɲɲa, ay baafuna ra, a ma si ay dorandi alaahara. Annabi ne, da ni go kande kambe wo, kaŋ ni na handiro te, kulu ni ma ye ni kambe ŋwaari. Da ni go kande kambe ŋwaari no kaŋ handiro te, kulu ni ma ye ni kambe wo. Da handiro te ni go ga hangasu no, to, kulu ma kande kambe ŋwaari. Ni position barmay. He, da a ga te bumbo ma koy ma alwala, ma raka hinka jingar, ma Irkoy ŋwaaray, ma duwa, day ma hin ka kani koy. Wo-din mo boro ga handiri handirey ra. Wala ni ga di bora wo ga handiri nga te nooru, ma di a ma tun ga haamay zaaro mo, ma di a go hay fo kaŋ biyey no, way biyey yaŋ ra no go jeeri. Wo-ne mo annabiize ga te. Handirey wo me nda me ra handiri jaasanta. Nga no ga ti handiro kaŋ ga fun Seetan do. Kaŋ Seetan ga ka a ma ni handirandi nda hay fo. Ni di, han fooyaŋ go no kaŋ handiri a ga ni ye kotta ga, boro fo no koy ga ni kotti. Comme Seetan haraka no kulu ni ga handiri. Boro kulu kaŋ ni ga Irkoy gar gumo kulu handiri, handiri go no kaŋ da i na ni kotti kulu ni ga handiri te, kaŋ ga cabe kaŋ i na ni kotti no. Handiriyaŋ go no kaŋ da boro g'i te, kulu handirey din i ga cabe kaŋ sanga kottay no i te ni se. Ma tun ma naafila, ma raka hinka jingar. Irkoy, ay baafuna wo, changement wo kaŋ ay go di a ra, hayey wo kaŋ go ga ay kankam, Irkoy, ni ma bangandi ay se hari kaŋ go ga a te. Ni ma bangandi ay se mo fondo kaŋ ay ga gana ay ma a tafa. Zama han fooyaŋ go no kaŋ da kotta go boro ga kulu, boro si du courage kaŋ ga a te, boro si du courage kaŋ ga ni boŋ feeri. Kala day da boro fo ka ga furo ga feeri. Kotta go hari jaasanta kaŋ i ga te ya, kaŋ da i na te boro se. Kulu han fooyaŋ ni wo ni si yadda bumbo kaŋ i na ni kotta. Borey go no da ni ne i na ni kotta no filaana, ay mana ay kotta. Ay wo kotta say ni. Kotta da no a go, kaŋ ni wo ni ga di kaŋ hari kaŋ da Irkoy di yaadin no ni ga ne a sinda. Hari kaŋ da Irkoy di yaadin no ni ga ne a sinda. Ni ga di bora a si yadda, ay wo kotta no, moi je crois pas, manti kotta no. A si yadda. I ga ba day sohõ a kay kayna ni koy loktor kwaara. I ne hay kulu si ga doori i ga. Amma waati kulu ni sinda baani. Hayo ga te baani baani. Loktor kwaara, appareil kulu kaŋ go no hala pa, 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 i ga ni daŋ a ra. Ni bay ni si pa, pa, pa bay wala? Pa, pa, pa ga ti hay kulu kaŋ ti gaaham doori me nda me i ma contrôler. Gaanayaŋey no gonda. Ngey no ga ne a se pa, pa, pa. Cardiaque, tension, diabète, hay kulu no i guna. Amma waati kulu ni sinda baani. C'est pas lié à rien. C'est lié à quelque chose. Haya kaŋ go ga te no a go no. To, ni lakkalo ra, ni wo ni boŋ wandi ga yadda. Kotte feeriyaŋ mo, boro ga hin ga te ni boŋ se. Amma problemo ga ti i ne, kotte wo, comme Irkoy ŋwaarayyaŋ no, duwa mo da boro ne boro fo se ŋwaaray i se, kulu nga wo a zunubey ngey no a ga guna, ni mo ni zunubo ni no a ga guna. Nga wo da a te ni se duwa kulu Irkoy ga waasu ga ta, ni mo da ni te a se duwa kulu Irkoy ga waasu ga ta. A se no boro ga ceeci boro kaŋ ga waani aayey, a ma caw ni se, ni ma hã, ni ma ɲumay, ma ni izey no, ma ni wande no, ma say ni windo ra. Susubay kulu boro fo gonda ka bisa ko ne min yaadi, ko ga jaasa windi. A sinda mo ba bukka. Da a di ni se portable taji, ko ga jaasa portable. Portable mo hay fo no. A sinda ba radio. Alfaga da a di ni se taamu, ifo ga jaasa taamu. A sinda ba tangara. Irkoy day ma iri kande. Boro ka ti taabante. Ni si daŋ boro kaŋ gonda ma te. Ni kala sinda. Guna, alhaji kulu si Ɲamay kaŋ ga hin ga alhaji fo nooru ŋwa. Talka kulu si no kaŋ ga hin ga boro fo nooru ŋwa. Hay kulu kaŋ ni ga ŋwa, Irkoy n'a hantum, a n'a gisi, boro fo si hin ka ŋwa. Ifo se ni ga ni boŋ kankam nda arzaka kaŋ Irkoy n'a hantum, haya kaŋ ra ni ga du a din? A n'a hantum, a n'a gisi. Manti kotte bo, hay kulu kaŋ bora ga ba ma te, da Irkoy ga ni no nd'a hala ni ga bu. Da Irkoy koddar kaŋ ni baafuna ni si bu, 20 milliards no ni ga te, inshallah, boro kulu kaŋ ga ba a ma ye anduɲɲa banda. Ga koy saba, Irkoy ay na ni ŋwaaray filaana ma te talka. Irkoy ay na ni ŋwaaray filaana nooro ma bu. Wallahi nooro si bu kala day ni bu. Ka to da kuwa duwawu, ni ga bu a ra bora nooro mana bu. Zama Irkoy ban ga hantum a se leela kaŋ nooro ga te. Ni mana di boro fo go no a boori nda ni, amma a sinda ba dala. A boori nda ni, a sinda ba dala. Ni ga ka bisa a ga, ma goy da ce ga. Wo kaŋ Irkoy koddar a se no. Ni bumbo ni mana ni maano beene ni no nd'a. Irkoy no n'a hantum a na ni zumandi nd'a. Hay kaŋ Irkoy na bora hantum nd'a, ma ne a ma si goro nd'a. Daraja kaŋ Irkoy na bora no, ma ne i ma ka a ga. Kwaayi no Irkoy ga daŋ bora ga, ma ne i ma ka. Ni ma ne annabiize no. Annabiize no ga ni no kwaayi, a ma ka borey do ga goro, a ma ne nga na ni no kwaayi. Annabiize no ga ni no kwaayi haraŋ. Yeesi kwaayo ma zeenu ma ka gisi. Irkoy wo da a na ni no kwaayi, nga no nin da. Boro fo si hin ga ka kala nga kaŋ na daŋ nin da a na ka. Irkoy ma iri kande ga ba iri se ba. Irkoy day ma iri koray boriyandi. A go kotte jaasey ra kaŋ kotte ga te. La ilaha illallah. Irkoy day ma ba iri se ba. Irkoy ma iri koray boriyandi. Fijari, hawari, tufa, dugu, i kulu si no kaŋ kotte koyne si te. Duwawu, anduɲɲa ra boro kaŋ ne ni se duwawu si no, a mana bay hari kaŋ ma ga Irkoy na borey taka. Wa du'a huwa al ibada. Ibada me nda me duwawu. Hay kulu kaŋ iri go ga te Irkoy se, iri go ga a ŋwaaray, ni no a ma iri no albarka. Ifo se boro ga Irkoy ŋwaarayyaŋo, nga bumbo day ga ti ibada. Jingar kulu kaŋ ni go ma ay, borey go jingar, wala ni go ma ay haw. Irkoy ŋwaarayyaŋ no, iri go ga ceeci no Irkoy ma iri daŋ Baabur Rayyan. Iri go ga ceeci no a ma iri no alzanna nda jingaro. Iri go ga ceeci no a ma iri no alzanna nda sargayey. Boro kulu kaŋ ne ni se alsilaamataray ra sargay si no, ma tabbatandi ga bay a si bay hari kaŋ ma ga Irkoy na borey taka nga boŋ. Sargay kwaray no kaŋ ga te nin da jahannama game ra jajaw. Boro kulu kaŋ sargay ga ba, Irkoy ga balaawo boobo kambandi ka ni ga. Kaŋ yaŋ si du ni a se no ga di, ni moota pine ma bagu day, ni moota ma te panne day, hay fo ma te. Irkoy si ba ni ma furo a ra, zama balaawo fo no ga du nin don ni ma furo a ra jirbey. Irkoy ma kande ni goy hanney din ga gaaru, a ma haya ganandi kaŋ ga naŋ balaawo ma si du nin. I ne sargay kulu ra mo, sargay kulu si no kaŋ ga kaanu Irkoy se ga to kuri nooniya. Bismillahi, Allahu akbar, ma alman wi, ma ne i ma bagu-bagu i ma fay. Talka fo go no, nga wo a ga ba zay no. Sargay, boro kaŋ na boro sargay hã zay, ni bay ni ma Irkoy saabu no. Ni ga di boro fo kala day da zay ga lambandi, a ma zay. A si a bay no, ni wo waati kulu ni go ga ham ŋwa. Da a koy bu zankey, baaba kande ham, baaba kande ham. Ni ya ni wande da a di ham a si ba sala. Tellement kaŋ a na ham ŋwa, kala a si ham ŋwa. Boro fo mo da a du ham, nga wo si girbi handi a na ciino. To, wo-ne hinne kaŋ ni ga te, Irkoy tamey ma ŋwa, a ga naŋ bukaata kaŋ ma ga ni na kuro mun, Irkoy ma feeri ni se. Amma manti ganji ma ga, manti ma te jinni fo ma ga. Irkoy se no ni ga mun, i ma hamo fay miskiney se, ni boro maaney, ni faadaŋey, ni m'i no. Ifo no wo-ne? Filaana kwaara no i kand'a. Irkoy ma albarka daŋ filaana ga. Inshallah, Irkoy ga albarka daŋ. I ne kuro si to ganda, bukaata kaŋ ma ga ni na te din, kala Irkoy ma feeri ni se. Amma za ni koy ziima do, nga no a ga ne ni se, mate no bora kaŋ ga ni dukurandi ma. Hala day ni ma i na ni hã.